طلاب الصف الثالث الثانوي، أهلا بيكم في حلقة جديدة من دروس اللغة الفرنسية مع مسيو وائل جلال. النهاردة احنا عندنا Unité 4 آخر وحدة في المنهج. Unité 4 Le Club des Voyageurs، اسمها نادي المسافرين. On va continuer، هنكمل مع بعض. النهاردة عندنا leçon 3 الدرس الثالث Exprimer la douleur physique، تعبر عن الألم البدني et des sensations أو الأحاسيس. Quelques noms masculins، بعض الكلمات المذكر. le corps، l'œil، الجمع بتاعها les yeux، le ventre، les doigts، le dos، le médecin، le cou، le dentiste، le bras، un cas، le genou، un sushi، l'estomac، un monstre. Quelques mots féminins، بعض الكلمات المؤنثة. la tête، la douleur، la jambe، la sensation، la main، l'aspirine، l'oreille، l'araignée، les dents، la climatisation. Quelques verbes، بعض الأفعال المهمة. escalader، entendre، assister à، enlever، déchausser، اللي هو بيلبس الحذاء. se reposer، se sentir، changer. Quelques adjectifs ou adverbes. avoir mal à، faire du deltaplane، avoir peur، faire du bateau، avoir chaud. positif، الفيمينين منها تبقى positive. avoir froid. négatif، الفيمينين منها تبقى négative. avoir de la fièvre. trop. faire du yoga. si. La grammaire de la leçon. les membres du corps humain، أعضاء جسم الإنسان. où avez-vous mal، لما بسأل حد أين يشعر بالألم بقول له où avez-vous mal، لو هو حد أنا معرفوش أو أكبر مني في السن أو بسأل مجموعة. لكن لما بسأل واحد صديقي أو حد أنا أعرفه كويس هقول له tu بدلا من vous، وأقول له où as-tu mal، أين تشعر بالألم. pour la réponse، علشان يديني الإجابة هيستخدم l'expression avoir mal à زائد nom du parti du corps، اسم من أسماء جسم الإنسان. j'ai mal au لو بعدها جزء مذكر من جسم الإنسان. على لو حاجة فيمينة مؤنثة. الابوستروف لو جزء بيبدأ بحرف فويل. او avec x لو بعدها جزء جمع. par exemple les parties du corps humain، أجزاء جسم الإنسان من ضمنها au ventre، à la tête، à la main، au dos، à la gorge، aux dents، aux bras، à la bouche، aux oreilles، au cou، à la jambe، aux pieds، à l'estomac، à l'épaule، aux yeux. Exprimer des sensations. On utilise verbe avoir، بنستخدم verbe avoir عشان نعبر عن المشاعر أو الأحاسيس. avoir froid يشعر بالبرد. avoir chaud يشعر بالحر. avoir peur يشعر بالخوف. avoir envie de يشعر بالرغبة أو لديه رغبة. avoir soif يشعر بالعطش. avoir faim يشعر بالجوع. avoir sommeil يشعر بالنوم. avoir besoin de يحتاج إلى. Nous avons une règle très importante. عندنا قاعدة مهمة جدا وهي la dernière règle du programme du français، وهي آخر قاعدة من قواعد منهج اللغة الفرنسية السنة دي. la règle si بيكون بعدها جملة au présent في المضارع. الجزء الثاني هيكون à l'impératif في الأمر. وطبعا انت عارف الامبيراتيف
افكرك بيه بسرعه، بتصرف الفيرب مع تو او مع نو او مع فو، وبتحذف التو والنو والفو وبتبدا بالفيرب مباشره. ده الامبيراتيف بصوره سريعه. دي جمله الشرط بتحتوي على فعل الشرط اللي جاي بعد سي وبعديها مباشره جواب الشرط. يبقى فعل الشرط هيكون في البريزون، جواب الشرط هيكون في الامبيراتيف الامر. وغالبا هي بتدي معنى النصيحة، وهي معناها إذا أو لو، وبتعطي معنى النصائح. Si tu veux devenir médecin، لو أنت عايز تكون دكتور، étudie sérieusement، بأمره بقول له ذاكر بجد. Si tu veux être fort، لو أنت عايز تكون قوي، fais du sport، العب رياضة. Nous avons des situations، بعض المواقف المهمة اللي ممكن تقابلنا في الامتحان. Vous demandez à un ami، بتسأل صاحبك pourquoi il va à la bibliothèque، ليه هو بيروح المكتبة. Il dit، هيقول لك pour acheter des romans، عشان أشتري روايات. pour acheter des légumes et des fruits، عشان أشتري خضار وفاكهة. pour emprunter des dictionnaires، علشان أستعير قواميس. طبعا الإجابة الأخيرة هي pour emprunter des dictionnaires، لأن احنا عارفين البيبليوتيك غير الليبراري. لا ليبراري المكتبة اللي بنشتري منها، لكن لا بيبليوتيك هي المكتبة اللي بنستعير منها. Vous demandez à votre mère ce que vous achetez comme dessert، بتسأل مامتك ماذا تشتري كحلوى. Elle dit، هي هتقول لك une tarte aux fraises، تارت بالفراولة. un roman de محفوظ، رواية لنجيب محفوظ. un moyen de transport، وسيلة مواصلات. برافو، الاختيار الأول هو une tarte aux fraises. وخد بالك ان احنا قلنا قبل كده لما اقول بطعم كذا بستخدم حرف الجر اللي هو a او o او ala او o avec x. faites attention، خدناها une glace à la vanille، خدنا ايس كريم بطعم الفانيليا. Vous demandez à un ami، بتسأل صاحبك pourquoi il va à la pharmacie، ليه هو بيروح إلى الصيدلية. il dit، هو هيقول لك pour voir أو consulter، عشان أشوف أو أستشير le médecin، ولا pour acheter de la viande، عشان أشتري لحمة، ولا pour acheter des médicaments. برافو عليك، أيوة الاختيار الأخير هو اللي صح، pour acheter des médicaments. Vous demandez à un ami pourquoi il va à l'hôpital، بتسأل صاحبك لماذا يذهب إلى المستشفى. il dit، هو هيقول لك pour voir ou consulter le médecin، عشان أشوف أو أستشير الطبيب. pour acheter de la viande، pour acheter des médicaments. برافو عليك، الاختيار الأول هو الصحيح، pour voir ou consulter le médecin. Un copain vous demande d'aller avec lui à la boulangerie، vous dites، صديقك بيسألك أو بيطلب منك إن أنت تروح معاه إلى المخبز à la boulangerie. vous dites، هتقول له je n'aime pas le pain، أنا بحبش العيش. le boulanger est super، البولانجي ده رائع. non j'y suis allé ce matin، لا أنا رحت هناك الصبح. أكيد برافو عليك، هي la dernière réponse. non j'y suis allé ce matin. un copain vous demande pourquoi vous ne regardez pas ce film، صديقك بيسألك لماذا لا تشاهد هذا الفيلم. vous dites j'ai faim، هتقول له أنا جعان، ولا j'ai peur des monstres، ولا j'aime beaucoup ce film. أكيد هتقول له j'ai peur des monstres، أنا بخاف من الوحوش اللي بتيجي في هذا الفيلم. vous demandez à un copain، بتسأل زميلك pourquoi il met la climatisation، هو ليه مشغل التكييف. il dit، هيقول لك j'ai très chaud، أنا حران جدا. j'ai très soif، أنا عطشان جدا. j'ai très faim، أنا جعان جدا. برافو عليك، j'ai très chaud، أنا حران جدا. votre ami vous demande، صديقك بيسألك l'araignée c'est quoi، vous dites c'est un insecte، c'est un animal، c'est une plante. très bien، bravo عليك، هتقول له c'est un insecte. merci pour votre attention et à la prochaine fois، ونلتقي في المراجعة إن شاء الله.